po yung way papunta sa amin. Yan po. Mama. Yan. Yan po may puti. Yan. Yan po ang bahay namin. Hindi na po kitain kasi Be, mama, picture Yan po. pala doon, ma. opo na anuhan ko na. Be, picture. Tapos na po. Ma. Dali na, dali na. Yan. Paakyat po kami. Yan po, akyating amin. Di ba? Kita niyo po yan. Pero, makakaamoy ka talaga ng sariwang hangin dito. Yan po. Sa baba po nito, dyan po yung bailihan mamaya. Mamayang gabi po, may baili. Yan, dyan po. Ito po, yan. Akyat na po kami. Yan. Kung magpesta. Crossing Choy.